Shalom poras madihita saluna, adora sutabigi turpujamita, jumulu mahita martanyang. Asini roha madihamudo dame nasian dewata ama, dot sian Tuhan Yesus Kristus, imana mangaramo tihamu saluhuna. Amin. Bihamu ruas ni huria na inahulongan di bagasan Kristus Yesus, turpu jamita pertanyaan epistel Minggu Misericordias Domini tanggal 20 April 2020. Imana tarsura di Pesalmen 110 ayat 12, satu di ayat 10 sia sonoma didok disi. Tungbehama pamalos tu Jehovah ala saluhut dengan diuhumnai tuau. Jaloku do panginuman yak kahatuaon, jala pajujuku do warni Jehovah. Gararoku maka bagabagakku tu Jehovah. Apalah dia do pani sandok bangsona. Argado di rohani Jehovah, hamamate yakka naniasyan nai. Atong ali Jehovah dungatung naposomau naposom doau anak ni hatubamu nunga di har-hari hoa karate sianau sai pilihunokku matuho pilihan hamulateon jala sai pajujuku ma goarni Jehovah sai gararokku ma akabagabagakku tu Jehovah. Apalah dia rupa ni sadok bangsona. Diakka alaman ibagas ni Jehovah di parsitongami ale Jerusalem. Haleluya. Ima sahana. Dia mudo nga sa porsyaon marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Na parjolo neneng beregota siat turbukon di pangaranapion ni parpesalmen taringot tu pabahena ni Jehovah di tonga-tonga ni nguluna adong pengakuan nama dok na parjulu ia parpesalmenon ditangi hodo Jehovah jala uluru nasida juju pangiduan na marhite na martangiang lah maju warni dewata. Dungi di palua Jehovah do tordina tiki di haliangi rate ni hamatian tiki ro akahagugutan di tonga-tonga ni nguluna jala di tiki mardangol nasida na magiu use di hilala parpesal menodo pabua di patudo Jehovah di tonga-tonga ni nguluna marhiti asini rohani ribata. Na magihut di urupi Jehovah do nasida di tiki tarjepol jala toktong diramoti di bata nasida dengan ni Jehovah tu nasida jala gabi mulak tordina tu rumah dungi di palua Jehovah do tordina sian hamatian diapus Jehovah do ilu nasida sian mata ni nasida di palua Jehovah do pak nasiap partuk Tuhan di rana ibana do natung konsisten Jehovah marasi roha tu ibana nakpe naung dangol situtu ngoluna di hilala ibana marhite pabahena di debata do pangurupion di debata nasutu panasida mago siya tonga-tonga niya rupan di debata na paduahon son sahalak na manada pabahena ni Jehovah tutu ditopuk do adorana madok tung behama pamalos tu Jehovah alania ala saluhu dengan diuhum neng nasida dengan doroha mauliate nasihol lau mamalus pabahena ni dibata atik pe daktar balus sita ganup nabinai ni dibata di tonga-tonga ni ngulutta alai marhite roha na patudu na ringgan nunga termasuk sada respon ni ganuk jon may napatuduhon
jalan nang dihilala rohana pabahenan di bata macebalga di tonga-tonga ningguluna asa nian hajul mauli mangulaun akan adenggan di tonga-tonga ni panguluan dia mudong asa pursiau dada hulanak kanang patar jalan adaput ubay tubulas ni rohata mamalus nadinggan na dinaini di bata di tonga-tonga ni nguluta alai do nang denggan ni uhumna nang manubuo kita mangulahi tugurang ni asin rohana jala tamado nang hita maniru parpesal menon ulu hita takas manadda kadia nang dibaid di bata di tonga-tonga ni nguluta jala ulu hita manuku diri tabi aha bahenota balos minadingga nang tajalos yan ibana jala halak na ulu mangarana do mangakui aha nang dibaik Tuhan itu tonga-tonga ni nguluna dang ului mabay balos minadingga tu ibana jadi hukum kemanusiaan do nasongoni molo tinada ah nadingga nabinain natoras tu iba lau do roha mabalos nadingga tu natoras nibe molo tinagda ah nadingga nabinay ni donga sahuta tu hita tutu olo mahita marsiurupurupan tu akarwa sahuta molo binoto nadingga nabinay ni tulang donga tugu boru tu dirita sendiri jadi lau do roha mabalos akan nadingga di marhiti akan nadingga musi balosna somalna nadingga do balos ni nadingga tapi lagi majul wakka ah nadingga nang bibiain jauh batu hita ganupari ra ulu do dang hajojora ni sude di so ganuk do majalo adong na khusus tu diri nabi jadi tugas ta do manungguli rohatta do rohani do hatta asa manada ah nadinggan nang bibain jauh di tonga-tonga ni nguluna napatulu dia mudong asa porsiaon sada pangalaw na jupang siyan parsal menon law madok mauliati ima marhiti na mamiliw dirina so Tuhan Yesus na mabuat panginumani paingotok kita do sa sitong na taringot tu haluaw ta taringot tu haporsiaw ta tuibana jadi tadani panguliot ta tuibana do parsarata do ibana asa molo tasukku dia do hadumuan ni pilia do pangiluman ala sona darida di opak Musa 22 ayat 7 jadi di sini patuduhon ko barani pangilumani do lasmi roha na suksuk namar lopik gadda jaladang diinganan na buni parpesameno manggarar dinggan basa ni dibata dia do panisadok bangso do molo manihuton ayat 14 jadi hasomalo di Nairobi molo neng marbaga-baga ikut dia do paniluluan manang natorok do dia do paniakka sitidani puasa ala ditugu jala ditabuni ditubuh roha do baga-baga nasoni aka roha ni jol manatorok parsido nang madok mauliate mamalos nasa nadinggan basa ni dibata nang binain na di tonga-tonga ni ulutta jadi sada dinggan ni uhum dibata na dipakilalahon parpesal menon ima tung mace argado di rohani Jehovah hamamate yakka na niasyanna molo mangyuton ayat 15 banedok upati nohor ni dosa do hamatian na papato dia mulong asa porsiaon kompesi hakabipesa da sia onom bidutulu madok ujung ni sudedo sa manang BHP rumang na marhapateat tu hamateat do tu suadong do dalan na molo sia dirita manang sian guguta sa diri malua hita sian hamagua do rate ni hamateani holan marhiti asini rohani tu hatta do na manubuhok kita mangulahi sian hatana iman at hapursiay na dipatupa di bata marhiti Tuhan Yesus Kristus ubay na malua hita jadi dihinadangol panauno do pakokopon ni Tuhan ido dapat kita hina arga ni hamatian ne tuakkan ni hasyanna
Atok son halak nang ditubuh kita mangulahi dang mabiar behita mida sorok ni hamatia. Dak pola mabiar behita mati dia dupanna. Tung jonok pe akatiki ni hamatiatta. Dada musibah manang kecelakaan bulu be mulu ditiki na dipabongot dibatahi ta mamulus hamatia. Ala nama cetorok do hamaguan nabui mangago hita saliling di portiwe de hita. Jadi diramuti di batama hita jol makanan ya sian nai sian adupan yak kehajahatun naneng ro. Di palua hita sian akka duk ni pamatang. Jala mas cohok dosa do arsak saliling lililingna. Na palimau dia mudong asa porsiau di guari tubuh mangulahi ala sian halak pardosa hian di tubuh mangulahi ya binaposo ni di bata. Marhite na di harhari di batara tena ima mangihutton ayat 10. Ali Jehovah nunga tung naposomau manangahape jabarta manang sadia tibu pe pangkatta manang buhape godang ni artatta itak ni naposo ni di batado kita. Marhite di pengok mahita asa unang madabu kita tu gijang di roha do akaragam ni pangujunan las odo ti kota uju mangadopi akasi taon na duduk naro manaho pihita jalan parpudi sahali baga-baga ni parpesal meno tu Jehovah ima mamilihu pilihan hamulateo tu Jehovah apala diadupan ni sadok bangsona ima di alaman ni Jehovah manang di parsitongan ni Yerusalem. Dang di pabua di sadia godang ni pilihan hamulateo ni alai rajumat tadui sapi bui mangalihong mangan jala saga sudejol mana hadir di alaman ni Jehovah di bagas joroi do di ruarna siak do di simar 2000 halak tiki tempat alani pilihan hamulateo ni merumak ko si panganon jala dibagi humai panganoni tuaka jolma naro tu bagas joroi asing ni naung di pasisi gabi balajon yak kamalin piliani dang nalau patudun nabui si baheron dak patudun gijang di roha alai tung hasere pon di roha do ima lau pasangapu Jehovah naing ma parsidot hita songon parpesal menon di hata do di pabahenanna. Amin martang yang mahita. Mulia tema Tuhan disosoi hodo pehami Tuhan. Lau marningot akadinggan basamu nan dinahemu di tonga-tonga ni ulu nami. Atau tamado hami Tuhan lapas satu pilihan nami. Asabui lam saur hami tu akadongan nami nahurang. Bui marpanukahi. Bui hami pasaton hamulatin rohanami. Tuhan rupami Tuhan. Asa marhiti Tuhan tabba malas ni rohan yak karwas ni huriani dalala mamuji pasapo warmi tangiho mapaingiluan nami Tuhan holan mangasahon Yesus Kristus ipaluahami amin. Horas shalom di hita